Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Oeqpyawq gawrjawr nya-eu nymrjir uvlanr, tersar lawrlawr-aer nyaef-eu dawq yagaq-eu, Aqkaqzaq deuq aqgar jawr tiqkawv mae. Dzaqjeq dawqjeq tiqjawr-iq maqtsaev-ir, uqshawq gar mr jirle nar uvlar mae. Zaqghawq myav uir-eu hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaqzaq deuq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq mr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer Aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mr khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. ghofdzer geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaqma. Aqda Miqyaer Aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof dzer geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq nuima huiq-awr coq-ir-awr iqbax mr-euq garkawv mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 13 hawr-eu 19, yawhuiq 28 yawnyir 13 hawr-eu 19 lafkhoer boftaq-euq garkawv hawngae, Luqsiqpaq Miqyaer-euq yarkmr kmrmuiq kmrjaq Eqdeq yarkmr lafkhoer jawr-awr, arpoeq khav-eu khaqlo saer deuq, loner, lonyoer, lobyaf khoerdeuq tiqbyan ni geuf taq-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr bae ngae nan nae daq-awr, saer khoerdeuq laeqhmq taq-euq mae. Jeqlurbeq aqyawf-anr lofpir-awr, Miqyaer-euq shawr-eu gawqjawq-anr bijawr-euq mae. Yawshaef bya-eu saer deuq-euq ghanrcae cancan-aer yajawr-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr bae-euq nan-anr nae, iqbax mrdanq maqbae-euq khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya-a. Jeqgaq jeqka ghaenya lar ngae, yawhaiq hawr-eu iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer nae naef Saqdaq-anr gawqjawq yawshawr khoerjawq-anr nae taejae-euq mae. Yawshaef bya-eu saer deuq ghanrcae nae Jeqlurbeq nae bi taejae-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq saevdzeuf arghaer muiqgar nuima huiqdui dui-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrmyanr dov-eu baqdanae nuima-anr maqpar noeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-anr daeqcoq-awr, mirkhanq sanqpaq deuq-euq maeqshi khawrnir ghaqduq bipyeuf ma. Jeqgaq jeqka ghae-eu lafkhoer, nawr yawdoer jeq yawhaiq jeq yawkhav-aer mr-euq mirnae, nawq-euq uqduq tanq-eu jawrduq doerdui jawqdui dui-ir-euq mae. Khoermirnae, meuq-anr keuq puiv-awr, mirtsa tuvni bipuiv-euq ma. Nawq-anr khar khawr-eu tsawrhaq deuq laecar taef-aer yamawr-euq mae. Nawq-euq guiqlanq khoernavni taefmae. Nawq-euq zir khoergar jir-euq mae. Nawq-anr khar siqnya-eu tsawrjeuq nawr lof-aer pyeuflar gar guv mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 15, yawhuiq 14 yawnyir 12 15-anr hawsher, naef Saqdaq ngar ngar laer aer-eu ngaq pov aertaq-euq mae. Tiqpov aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, nyiq pov tiqpov aer-eu, Ngar Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav nuirmanq ciqtaq ler ma. Smq pov tiqpov aer-eu, Ngar laftav pyanq-anr jav-eu miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Oeq pov tiqpov aer-eu, Ngar mqdmr uqduq dav keuvler-awr, ngaq pov tiqpov aer-eu, Ngar huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer aer-eu mae. Naef Saqdaq huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-awr, teulof-aer aer-awr lmq-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq shir-eu mirkhanq duqkhanq naqdui-eu tsanr-anr ga anr le-euq mae. Sawqga sanqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae aqjox-aer ga ka lef te. Jeurlar ngae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-awr nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef te laer aer-eu mae. Teu-aq, naef Saqdaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Miqyaer aqyawf-anr gar yawhuiq aryaq yawhuiq tsawrmyanr yawmuiq bif-awr gar bimr-euq mae. Aerkhawf, aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, manqpaq cur cur aqyawf baev-eu lof-aer, Miqyaer-anr muir-awr Miqyaer-anr puiq-eu baqdanae, Miqyaer nae shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu tsanr-anr bibiq ka anr lef-eu mae. Aqyawf huiqmawf mawrmawf-awr teulof-aer mr-eu baqdanae, teulof-aer pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqdanae naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-aq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu aqkawq-aq maqpar jav-a. Teumirnae, naef Saqdaq hawr-eu naef deuq-euq gharduq Miqyaer miqdzaq lanma laeqhmq taq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr-aq, noeqpov noeqpar nya-eu aqkawq-aq biftaq-euq mae. Teumirnae, naef-euq zaqkhav geuf-eu gar nae dovle-awr, Yeqsur-anr janlar nya-eu aryamq biftaq-euq mae. Yawqnan navluf maqjan-eu deuq janlarni, aqyawf maqya Kale-euq nmr kaq keuvni, tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq garma pantaq-euq mae. Aryamq heu-euq lafkhoer Miqyaer jawrpaw ghof ur khof lar-awr, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq miqdzaq lanma-anr maqya puq-ir ni buq-ir-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr buq-ir-eu aqkawq-aq biftaq-euq mae. Aerkhawf, naef deuq-anr, naef yawsanr deuq-anr, naef Saqdaq deuq-anr aqkawq-aq maqbif-a. Aqjeq mirnae nga, naef Saqdaq mq khoertav Miqyaer naeq-aer jawr ngae, huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer-anr muir-awr aer-eu, Ngar mq khoertav davler ma laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 13, yawhuiq 14 yawnyir 13-anr khawsher, Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6-anr khawf hawsher, aqyawfmaf yawqha-euq aryaq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq jawrduq-anr nae caev-euq mqtav ghaqkhaer naef pyeuf-ir-euq khoerdeuq-anr, smrcav nae paf-awr yanrcuini ghae-eu jawrduq-anr, yarkhaq dar-eu arnan nanma ngae nan keuvni khoergar kaqlanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqdaq aer-eu, Ngar ngaq-euq nuirmanq Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ciqtaq ler ma. Ngar laqtaq paw jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqduq dav keuvle-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer, naef Saqdaq nuima lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-euq mae. Narhaq sher, Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, ngar tiq ghaq taef-aer nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer nuideuq-anr ngar maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr maqof. Ngaq nae ngaeqtaq aertaq-eu jeq iqnan byanlar luf-awr, aqkar pyeuflar-eu jeq nymq-mr maqpyeuflar minav-aer nae ngar ngaeqtaq aertaq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Aqloq Irsaqleqlav tsawrhaq armaf-anr dawq ngaeq cawqluf ngae, aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr paw hawghae ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mqdmr-euq lafkhoer nae dovle-eu gar japyuq ni yamawr-euq mae. Khoernar, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima cawv-eu lafkhoer torluf-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma. Aqyawfmaf jaq-eu gharduq shaqjir-aq, uqcif uqtaw paw yanrmoq yanrsaeq saeq ngae yamq-anr bifnaeq ma. Aqyawfmaf jaq-eu kaqmur-aq, uqshawq paw ya taef-a laer aernaeq-awq. Ngar-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu gar aqyawfmaf yasiq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer mrbyan-eu hawr-eu bipyeuf lar nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Maeqnan pawdzer khawf, aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer yawqjeq navluf khawf pyeuf dzeur yaf-euq mae. Teugar durni, maeqhu paw ya pyeuflar-eu garkawv khawf, Miqyaer aertaq ghaq jir-euq mae. Mirtsaq heu tiqnan sar-ir tiqnan yaluf yaser lar-awr yacawv-ir mae. Tiqgar sar-ir tiqgar mirluf luf jaqlaer baw mirtsaq gawqjawq khawf pavlar pavlar-aer yacawv-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq maqtsaq maqdzoer ler-eu tsawrhaq, tsawrsaef nyoq deuv-eu, khoeq-eu saef-eu, muir-eu myavnav-eu, mirkhanq tiqkhanq tirkhanq caejaq-eu, guirdeuv-eu yapyeuf lar-awr yakeuvle mae. Mirtsaq heu khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq noeqtmq khar maqya-aer, yaqngoer ya'uir-eu saqdui yan duidui-eu jeq yakeuvle mae. Mq khawr-eu mirzir jir-eu aryamq keuvle mae. Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq khar ya-awr maqjan-eu deuq-aq, Miqyaer nae naef deuq-eu gharduq laer miqdzaq lanma laeqhmq taq-eu gar naef deuq naeq-aer yasaq-ir mae. Yasaq-ir-euq khoer-aq, shaqdui-euq maqbaw-aer, mqmaq maqbyav yazir yasaq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aertaq-euq dawq heudeuq tiqnan-aq, maqbyan lar-aer, maqkeuvle-aer, maqtae mir lar-aer maqghae nya-a. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae noeqganr lar, noeqmawr lar-awr, noeqcaev-awr, naef-anr taf-eu jeq byaerdzae-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Maqjan lar-eu deuq-euq gharduq Miqyaer garma pantaq mae. Naef deuq-aq, aqyawfmaf-euq aryamq, aqyawfmaf yasaq-ir-eu aryamq-aq, ghawqmyanrni maqpar jav nga laer noeqnoeq-aer, aqyawfmaf naef-aer ircawq sheu-eu tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu sheuban-eu laer sanrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer pyeufluf ngae, mq khoertav jawr ngae, nuima huiqlar-awr, huiqmawf manrmawf-awr aer-eu, Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 14, yawhuiq 14 yawnyir 14-anr hawsher, ngar huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer lmq-eu mae. Huiqdui manrdui dui-eu ghaq aqsurghaq-aq, Miqyaer mae. Miqyaer taf-aer aqyawf daefdzae ma laer noeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taedzae ka lef-awr nae naef yawsanr pyeufle-euq mae. Yawhaiq yawsanr guqdzaq guqdawr-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu yawsanr pyeufle-euq mae. Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq kharjawr gar ir ir lar lar-aer guqdzaq guqdawr-awr lavcawv luf-eu mae. Teumirnae, naef taf-aer doer-eu dof-eu tiqjeq-iq maqpar jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq khawf, tiqpav na deuq naef-euq maershuir tawvler taq-awr, teulof-aer doer-eu dof-eu lavcawv luf-eu deuq khawf jawr-eu mae. Teumirnae, tiqnan-aq, naef maqaer, naef-euq maeqnan caw tae-awr daefcaw mrcaw luf-eu deuq dawqtawvluf-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq-eu mae. Teumirnae, mrlaeq daeflaeq luf-eu cawqdeuq-or, yanr-awr nae iqbax noeqpov-awq. Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq ni, nawr buq-ir-eu garma Miqyaer laeqhmq taq mae. Miqyaer aqyawf nae aqyawf-euq zaq laer tserdov-euq tsawrhaq yawbae deuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf ngaq-euq sarkir ma. Nawmaf ngaq-anr siqnya-awr janlarni, ngar tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae laer nawmaf siqnya ni, ngaq-euq zaqkhav bigeuf-eu laer ngaq nae nawmaf-anr tserdov-eu ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq maqjawr-a. Ardanq bae ngae nae maqjawr-eu lof-aer, arsaq saq ngae khawf maqjawr-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, ngar tiq ghaq taef ma. Nawmaf-anr kakhof nya-eu ngar tiq ghaq taef ma. Ngar nawmaf-anr maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv jamaeq-awr cawba naeq-eu ma. Khoerlof-aer mrtaq-euq boermiq siqkhaq pyeuf-eu aqcawq tsawrjeuq-euq Miqyaer maqjawr-a. Nawmaf ngaq-euq sarkir pyeufluf-eu mae. Nymq-mr ngar Miqyaer pyeufluf-eu lof-aer, mqmaq maqbyav yazir ngar Miqyaer ma. Ngaq-euq baoq-anr caevdzeur nya-eu ghaq maqjawr-aer, ngaq nae mr-eu jeq-anr lavpar nya-eu ghaq maqjawr-a laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer ma. Ngaq nae nawmaf-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae-awr, Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Sanqpaq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4, yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer hawsher, aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na-iq, aqdui-anr aqgeu jeq-eu lafkhoer nae khawf, maqya murya maqya shuirya ni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan maqkeuvle minav-aer, Miqyaer-anr muir-eu, Miqyaer-anr puiq-eu yawsanr, maershuir shuir-eu yawsanr, naef-eu yawsanr, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr-awr, iqbax-euq yawsanr ghaq tsawrhaqzaq lof-aer dovle taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, yaluf yasher taef-a. Tsawrhaq khoerghaq Miqyaer laer aqcawq khar kur-eu deuq-anr lavcoeq-awr, aqcawq uqduq khar tanqluf-eu yawqjeq navluf-anr khawf lavcoeq-awr, khoerdeuq-anr navmaqtser, aqyawf aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqhuiq-awr, aqyawf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer-anr nuirtaq-awr, Ngar-aq, Miqyaer ma laer aer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar taef-aer Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq maqjawr laer aer-eu mae. Naef yawsanr Miqyaer janrgeuf-awr tsawrhaqzaq lof-aer dovle-eu teu-aq, lavcawv-eu laer dovle-eu taefmae. Mq khoertav Miqyaer naeq-aer maqjawr nyani bi taedov lef-euq mirnae, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq sheuqmuiv-awr murya shuirya luf-eu mae. Teumirnae, aqgeu jeq nae khawf maqbi murya shuirya nyani yawkhav khav-aer yanr-awq laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif aqdui-anr yawqnan navluf ghaq bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Jarlif-eu dawq-anr ghoe-awr jan-awr caw tae-awq. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq aryamq tsaqlar ngae byacaevni dovle taef-a. Nymq-mr minav-aer khoerlof-aer maqpyeuf lar-euq heu-aq, garkawv tiq hmq jav-eu baqdanae mae. Garkawv khoer hmq-anr aqdui siqnya taef-a. Aryamq tsaqlar ngae, khaq-iq duidui-eu ghaq dovlar taef-a. Yawkhav-iq jeq khoer-aq, nymq-mr nae baryaq-anr gar mrluf mae. Pyeuflar-eu laer bymqluf-eu khoer-anr lavcoeq taq-euq ghaq-anr, Miqyaer maq yurdzae-euq khoerkeuvni maqpyeuf dovlar nya-a siq. Khoerngae, khaq-iq duidui-eu ghaq-anr byacaevni yamawr taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-euq saf nae khaq-iq duidui-eu ghaq-anr bawsaef-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer narguir guir-eu khoer nae lavpiq lavbyov naeq taef-a. Khaq-iq duidui-eu khoerghaq naef Saqdaq baqdanae dovlar-awr, naef Saqdaq-euq baoq jmq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu maqngeur-eu jeq hawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrmaeq taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu jeq jaqmyawf maershuir yawqjeq navluf zmq taef-a. Yeqsur-anr maqjan-eu yaluf yasher-ir-eu yawduq baw-eu tsawrhaq deuq-anr myawf ya shuir ya-awr, tsawrhaq khoerdeuq yaluf yasher-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerdeuq-aq, kakhof-eu jeq bif-eu khawf, aqyawfmaf maqghoe maqjan-eu mirnae, maqkhageuf-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqjan-aer, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr naef-euq maershuir-anr tawvler-awr, naef-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq darnaeq ni, maqngeur-eu jeq-anr bijan-eu laer noeqbanq noeqmuv duidui-eu jeq Miqyaer aqyawfmaf-anr bi keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu Luqsiqpaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq baoq zmqlaeq-awr, yawmuiq gar nae yawdoer pyeuf dovlar-awr, mq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Teumirnae, mirtsaq heu arsaq saq ngae nan keuvni naef Saqdaq Miqyaer-anr janr haw mr haw-eu laer, tsawrhaqzaq deuq-anr muirluf shuirluf-awr sheubanq luf-eu mae. Teumirnae, yanr-awr daef yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Yawmyaq pov aqdui daefzir lafkhoer, noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler ngae, tiqpov nav shaqzanq jir tanqpuq ngae, ghaq baqlar-awr coqdzae-ir ngae, nawq-eu dawqpae ngar jawr ma. Taqnoeq shaq taqnoeq guv, jaqlaer laer maqpov lar, nawr coqdzae-ir ngae, dawqpae jawr-eu tur naeq ma. Nawq myavbir dovle ngae, ngar siqgui naeq ma. Ngaq-anr ghoe yawq. Ngoer khawf tiqkawv lof-aer ngoer-awr, uiq khawf tiqkawv lof-aer uiq ma. Nawr shaq ngae maqbyaerdzae, maqshir-eu tiqzir shaqkhawf sarkhawf maqaer, zifdan ni lavtsav tae ma. Yawmyaq pov aqdui daefzir lafkhoer, noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler ngae, tiqpov nav shaqzanq jir tanqpuq ngae, ghaq baqlar-awr coqdzae-ir ngae, nawq-eu dawqpae